hong suaktasak. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong liangsak. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. I siate i meiate mitsi in a kilen ni in a, siate meiate thupha kipia ni maw, i vekpi. I tangsam zong kibang lo hi. I tangsamte tuni in a thei Pasian tungah khat le khat kithumsak, kitausak in a khat le khat thupha kipia ni. I vekpi thupha kipia zeze ni, ni huai i vekpi thu ngen, kong in thupha kipia ni. Amen. Halleluiah. Topa, Amen. Halleluiah. Amen. Hih ciang hong tonpih Topa na thu lungdam thu kong ko kik uh hi. Hong pai mimal kim in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Jesu min tawh mimal kim tungah nopna om ta hen. Jesu min tawh mimal kim tungah damna om ta hen. Topa tuni ka hun kalsuanna khempeuh a thakin hong tonpih inla, ka za lai ding uh teci panna, panna lasakna, hanthotna, nekkhawm ahi zongin ah Topa nangmah tawh ka kalsuanna bangkim hong kithuahpih hong makaih lai in ci-in ah Kha Siangtho nang muak pha in Jesu na min suangin a khat hong kiang kik uh Topa aw. Amen. Tuni-in ka innkuan uh ni a tam a, dam lo in om zel ci ve, nisim phial bang uh ciang bang dam lo in om mah ta leh tuni cidam le ci lai a ka na no. Pasian pia thei ding leh, note mai a lungdam ko ding hi a, i hun ven pha ding pa Pasian ding na nga ta hen. Lungdam ko ding hi leh mai ko a ding bang hang e ci leh, mi a ding bang ngai ci ta leh zong ka ngah ding a kilawm lo hamphatnate Topa in ngahsa a, i a sim zaw lo thuphate i musa a. Lungdam ko ding pen nisim, naisim a om in a hiangin, ka khawsun leh bangci dia. Tua, tuni a ka lungdam ko ka thupi penpen. Nua kum 2013 in khatvei accident in tua mi panin Topa in hong khia. Tua ciangin, ulian ma tua kum ma in, emergency tung, keima nong emergency tung, hi man ta leh Topa in sihna inn gom sung pan a kote in hong khia. Teng tawh, sai mahmah zong hi a, ka lunggulh thu zong ngen ziauziau sai a ding a, hi a, na kita ngen lo, hi a, Topa'n ka lunggulhnate thei a, Topa'n saite zong, ei pia a, ka ngah ding a kilawm lo hamphatna tampi tak Topa'n ei pia a, tung a masa nei lo, ka ko masa hi. Tua ciangin, USA kam teng kam tun cin lai a, mawtaw ka lei masa ding a bang, mawtaw sai a siapa tawh ka va pei uh, lian tawh siapa tawh ka va pei uh, tua ka mawtaw uh pen, tua dan mah in i omna pan a, start dei, amah le amah le start dei. Hoih sa nu, hoih, 40,000 kim bang hi ciang a, tua zong nget ding a zong sawm nan te lo ci lai, hoih sa pen pen ciang a, Aw, lian ta mi lei zong lei zong sang ngei aw ci. Ci zong leh sum in hai lo teng tawh a dang khat lai ka ciang a. Nua kha sawn tak ciang a mawtaw meng hi ciang i van pua tam lo hi ciang bang le bang le, a gol khat tawh ka lai tau ci bang maw. A bang kong san in, a bang dan in ci bang thei lo. Va lai tak ka ci tak ciang in lawmte, lawmte in, so khat dan man le le sa na yang ni a Topa'n nidang kong kun cil, ka lunggulh dan le i omna pan a mawtaw start ding, engine start sa ding. Ei, i ngah hun ciang kum ciang le a set na sa ci dan le. Tua dan man ciang a, Kote i hawl ding a kilawm lo nangawn ciang mawtaw hoih ei pia hi a, Topa na mi tan na mi. Tua ciang Korean zong u kal sung khemkhat a muang tuam zaw deuh ni na nga ni khat hal. Piel a na den ma ta deuh u kal deuh bawng bawng muang tuam. Ni ni hal cina ni hal cina ni. A na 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 te Topa ni dawng ni manin lungdam ing. Tunin a ciang a ni se pan, na ta lam na le na bia te le na thupha na kipia le kipia cin. Aw, tuni Topa hoih sa me ka nu dam ka lo, tuni Topa min ka nu tawh ka phat thei mahmah le ka inn tawh ka phat thei cin. Topa hoihna nisim ei mu sai man ka lung a dam hi. Ka ciangin ka mangngilh khat. Nidangin ulian nasep a kuan hi in kei zong kuan, amah hong kum hun le kei kimut kei tho, ama lung ci tak bek a kum thum sung ka om uh a. Khat veivei tak ciangin, Topa, ka nupa un, ka nasep tung hi bang le nuamsa mi nge, ci, ngetna zong hi ka lungdamna hi a. Khat vei Topa tawh tana na kiho in om zen in. Hi napi in ka nupa ka sep taktak ciang khat veivei i deih dan kibang lo, kalsuan dan kibang lo ci dan a om tak ciangin, sei ci ki, ba ci le kam liang a om thei dia, ka tak ciang ka lung khat veivei ka lung mang thei lo, ba ci ka susi ziau ka na tuk kawm kawm a. Ua ci khat vei ka lametna vei hi. Hi zong le bang he na lungkham ci maw, a suan a Topa'n ka susi ziau lai lai lo. Bang he na lungkham, na lungkham na ding bang bang si, ci ka ciang bang lo. Aw, nidang lai, tu mah a suan nai lo lai. Ka pasal tawh nasem nuam, sep, kiluk khat ding, kithaw khat ding, kisep khat ding ci ka lunggulh hi a, i Topa, ka lunggulh nate nei pia ci tua kipan Topa'n amah hoih nate i musak, kei zong, khat ka phun dan sa deuh ci. Na le, na le, kei tua le, Topa i hopih ciang a i. Pasian in minthanna ngah ta hen. Hamsatna kawmkal tampi pan a i khehsih nading pan hi mah ta leh, sumna baina ding pan hi ta leh Topa'n ni khat khit ni khat tuate khempeuh i gualzawhpih ahih man lungdam ing. Ka lungdamna gen hi lei a bei thei ding hi simsim a, i gen thupha kicing ahih manin ka innkuan un na ka nu la khat sa mai cin hi a lungdam. Ka innkuan un la khat sa mai. Bang a ni. Man tua ciang ci ta ka si le tui le, FC hi a. KFC, themkhat, ci ta ka si le hi a. No, no, Topa in thupha lungdam kohna hi a. La ke ci ke ni, ke ni ci le su in ta no ke ci nge. bang hang hi hei, Topa deihna bang hang hi ci. Ka ngaihsut ciang a, ka nuamna hi ci le a dong hi, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Kei ka lung meme hang, ka tate, a tampi khat i zemsak cina le, Topa minthanna ngah ta hen. Keimah in ka lungdam semsem, ka la pen ka tuk a hi tak te, ka na ta lem man ka lem. Ngai lam ciang sa wa nge. Ka ni, ka lungdam semsem, om na zang ko na ke ka nge nge ni. Ngai nge, za pi ke su lum so si. Sum le li, Pasian ka lum nge, ei ke nin ke yo. Tampi tak ki ha Pasian in mu, ni le in mu. A thu zo, a zai zo a yo. I kalsuan ding a i sum le li. I kha i kum ko le. Mite a tuamtuam ci lai a. Sia, bang e, a tuamtuam tawh. Unau pa ta tawh, minam tawh, mite Pasian kum i pa te ci lai. Minam tawh phat ding le kei ka suang te ding ka sia i. Minam ma i ding i. Pasian, minam pen Pasian hi sa. Vantung lampi Pasian ahi. Vantung lampi Jesu ahi, ko hi ci pen. I telsiam ding, i pawlpi pen, pawlpi dinmun pen, Pasian ahi ko hi, Pasian i hawlsa hi, Pasian i phatna ding sang ka sa pen. Ka lungsim ka laina, bang hang hiam cih leh, oh, mite, leitung si le sa pen, pen, kidin ka kidin hang hi, minam ka kidin hang hi. Ahi ding mah hi, mi tampi a kisusiat theihna ding a, mi tampi a nawngkaisak theihna ding a, ka mi a keng hi ci pen, ka lungsim in na ka sa. Pasian i lem, Pasian i misuan si. Pasian mah i lungtang sungah Pasian mah i koi den si, i lungsim ah kua hi a, i ngaihsutna ah hi a, kong hi. Pasian, ei a ding tung lai ta i lampi pen Pasian. Jesu pen i lampi hi, ta tuan tung na hi, nisim Jesu pen bel sa hi. Topa i lian bel sa hi. Topa i ngaihsut pen i sa hi. Na lungsim kua sa Jesu, na lungsim thanem sa Jesu. Thukhen ci ta ga nuai ga, ai ga nuai ga, ga nuai ga, ai ga nuai. A thu zawh a zai zawh mual ngah ding ngah khai ngah ding. Topa sungah i thu ding kisam hi ci pen ka ngan nuam suan nuam hi. Ang ngah pha uh, ang hoih uh. Minam tawh ang kawm cu, minam tawh ang lung, ang lung maw si. Bangmah ci ni tawh i zat te tawh. Pasian, minam na ngaihsut sung le Pasian na lungsim hong doi. Nai ta na maw sungah minam na ngaihsut le Pasian na lungtang hong maw te lo. Pasian mong ko lo. Hau ni ci pen ka lam ni. I inn bil, i mei bil te, i biakinn bil te, mana pe na le. Pasian le pe na tawh. I pian zawh nadingin Topa'n thupha i pia ding a, hamphatna i pia ding a, tawpaina i pia ding hi, ci pen nungte ka hanthawn sawn nuam hi. Topa'n minthanna ngah ta hi. Ni khat ni khat ta i tawm lai, i tel pan ding. Kum zong ka mang man, ka vei kum ka mang man. Lopi om le lo om. Ka na ka te ka le an lo ka le tang ko ni le. Su ko ma lu ke su ni ka su ni tang so la ni ha ke ha ku ko na. Ke le Topa ni tong ka he la. Ke le Topa ni Topa ni ka he. Amen. Tuni in ah i biakpiak in ah i sim khop hi, lungdam khop in ah Pasian hong piak lai ciang mah tawh. Job a lian 12 a neu 7. Job a lian 12 a neu 7 na. Hih lian pen ka thangah mahmah na hi guai. Job a lian 12 a neu 7 na. A kiphuksa singkung nangawn in lametna nei a, a bul selin nungta kik thei hi. Sim ciang a sim Topa thupha piaksak ta hen. A kiphuksa singkung nangawn in lametna nei ci zen hi. Singkung nangawn in lametna nei ta ngial lai leh, ei ama humopsa a nungta mihingte na lametna nei thei lo ding hi a. Tuni a nisim in ah lametna lianpi tawh nungta in cih thulu ka tuni in ah Pasian thu tangkona nei ding hang a, tuni in ah nisim in ah lametna lianpi nei ding. Zan nitak in ah TV pan en en kai ve, TV pan en en in ah tua Pasian thugenna kei zong ka ngah tam zong ka ngaih lel tua Joel Osteen tua i thugenna tampi tak a thangahna zong om ai. In ah a pa i lametna tawh a na nuntak dan, tua le amah mahmah a lametna tawh a na nuntak dan tawh tampi tak gen in ah. Kei la hih Lai Siangtho pen lung ka sim khop tua kipatin ah hih Lai Siangtho pen a ngah, ngah piang ngah Lai Siangtho pen a kiphuksa singkung nangawn in lametna nei in ah, a kiphuk khit hangin tua a bul nangawn pen bangci lai hiam cih leh, a kiphuk khit hangin tua a bul ah cial lai nangawn in sel kik ci ta ngial lai. Singkung khat nangawn in tua bang a lametna nei mawk ahih leh cin tua in ah ka omna nasia tak a hong nosuahsak, hong vuk kik in ah, hong malsak kik in ah, Tua tawh ei pen ka lamet theihna panin ah, lamet, bangci na hi, tua gentehna bang hi, i han vai bang a nengning a, a thu a tuamtuam om ciang a bangzah dong in ah, lungsim ah om hiam cih leh, i biakinn pen zuak kik mai ding maw, ahih kei leh a neu khat a kituak khat in ah lei kik mai ding cih khawng bang ngaihsun kei in ah, tua om ka om kikal sung teng ah kei le kei bang ka lungsim ah buai kei. Kei kawmkal ah Pasian in ah hih Lai Siangtho ka sim khak ciang ah ka lungsim khempeuh hong malsat kik in ah, tua pan tha om kik kik ngiat ahih manin ah tuni in ah lamet bei a, ahih kei leh lungnem a, ahih kei leh cimawh a, beidong a kisa i om leh tuni a kipan in ah lametna lianpi tawh nisim nungta ngiat ding hi hang ci tuni in ah hong pai mimal kim, pawlpi mi mimal kim tuni in ah tuni in ah kong zawn nuam ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah i vekpi mah in ah, Pasian thu mah tomno khat i kikup sung in ah ngaite ta in ah hanciam ding hi hang ci tuni in ah tuni in ah hong zawn pahpah ing. In ah tua leh ngaihsunsun kai, ngaihsunsun thu sung, Lai Siangtho sungah ka ngaihsut ciangin ah David nuntakna zong hih kammal in ah tha hong pia tuk mah hi. David pen bang in ah amah lametna lianpi tawh bang kammal pau ding hiam cih leh, Late 81 tang 10na amah tuk mah hi. Late 81 tang 10na bang na ci hiam cih leh, na kam uh a golin kau un, keimah in kong dimsak ding hi ci. Hih pen Pasian kammal ngiat ahi. Na kam uh a golin kau un, keimah in kong dimsak ding a cih teh, David bang pen tua dan lian a na nungta in Pasian aw tua pen na na za in ah, David in ah mite in kihta mahmah, Goliath pen tai ziahziah, tai ziahziah napi in a khut sungah sai lungtang le sai li gopel i ci diam ah, tua a vei nengneng ding bek om napi in ah, bangzah takin upna tawh a kam golpin kap ngam hiam cih leh, bangzah takin pau ngam hiam cih leh, aman tuni in ah nang pen na hih leh kawngdakte, awngdalte, no, Filistiate galvan minthangte tawh, galvan kituaknate tawh nong kuan hi. Ahi zongin ah kei tuni in ah kong kuanpih in ah, Pasian in ah na lu tuni in hong pia ding a, na ngawng ka tan ding a, a nungta Pasian min suang in ah tuni in hong kuan hi. Tuni in nang pen kong mat ni hi, tuni in kong thah ni hi ci ngiat in ah, naupang no khat in ah upna lianpipi tawh a kam golpipi a ka in ah Pasian etna et kawm in ah, awt keke teh Pasian in ah a tawpna bang ci, Pasian in ah Goliath pen David khut sungah a ap mawk hi. Amen. Tuni in ah i nisim nuntakna ah khat veivei bang ko a kipan in ah lametna vei i ta in ah, tua bang ci tam maw ci a thu i tau hun om. Ahi zong lametna lianpi na nei in na paupau leng, tua leh Paunak a lian 12, a neu 12 in ah bang ni na ci hiam cih leh, mihingte in ah a kam hoih, kam hoih a pauna bangin ah amaute in thaman ngah hi. Kawl lai a deih zaw lai ka hi, Kawl lai a bang na ci hiam cih leh, မိမိနှုတ်ခမ်းအသီးကို ဝစွာစားရမည် ci mawk hi. Kawl lai a ci zaw hi. I kam pan a gingkhia i a gah pen vah tak a ne kik ding ci-in ah, hamsiatna bekbek, gimtak pau leng hamsiatna bekbek a ne kik ding ci-in ah hi pai. Tua leh kei pen dam lo, dam lo tu-in ah i nuntakna, ken mi tampi tak zong ka thei om, no zong ka thei om ding. A thumthum innkuan bang kua kei, a thumthum mimalte maw, a thumthum na ding na hong in zong bawm deuh. Bilcing lo cin thumthum na zong tua in bawm deuh hi. No kei na thumthum lecin, na thumthum lecin, na thum na ding hi a. Tua pen Lai Siangtho a tangtung in, Lai Siangtho ci a mang lo. မိမိနှုတ်ခမ်းအသီးကို ဝစွာစားရမည် ci lai. Ahih ciangin ah hih mun san ah i pau mah, ahih kei leh upna tawh i pulak mah, mah kine kik ahih leh tuni in ah a hoih ei leh a hoih bek tuni in ah pulak ding hang a, tuni in ah a pawng le khat ah bek mah positive bek bek tuni in ah paukhia, paukhia leh i bilcing lo cin ei teng thumthum leh i vekpi ei pawlpi mang khin ding ti ci a hi. Ahi zongin a khuapa bel teci pang kei a kipan pang in ah Pasian hong sik ding hi ci ci pen Pasian hong sik sik tawh tampi ci. Nitin a nu cin in a teci pan mah bangin ei teng nin liak khut sungah Pasian hong ap ding a kilawm het lo mah. Ahi zong Pasian in a gel napi khat nih napi khat a om ding a hong ap hi ci ngai. Ahi zong Pasian in a tuni in a ei teng in a sia gel ei pen lo Pasian in a tuni in a ute na te. Tua leh Daniel in a Nebuchadnezzar kumpi pan a, a tawpna ah thu tampi tak om mah tawh. Amau kikal ah thu piak ci mai ni in a, thu um mite le thu um lo mite kikal ah. Tua kumpi pan a Daniel kiangah bang hong ci hiam cih leh, hih gambupi biak milim pen a mai-ah na kun ding hi. Na kun kei leh no pen na ngawng hong kitan ding ci zel, khat vei leh meidi sung hong kikhia ding ci zel, khat vei leh humpi sung hong kikhia ding ci zel. Zong hih tawh ngekngek mah uh ei ve. Ni khat bang a tawpna ah, no hih milim Pathian mai-ah na piak kei uh leh a kul lo peuhpeuh ci uh ei. Gambup palai hong a kul lo peuhpeuh pen humpi khawina hawng sungah kikhia ding hi ci. A tawpna ah tua Daniel te lawmta teng in ah, Daniel mahmah zong hong khentat in ah, kumpipa aw, nong kul nop leh tua humpi hawng sung nong khiat nop leh hong khia in. Ahi zongin ah tua mite mai-ah ka kul kei ding uh hi ci. Tua leh, tua i naupang lote, i ta i naute tua tawh kisai ah, tua tawh kisai ah hong hanthawn leh tu laitak USA ah kei bang ka tate tu kum pen liansiam tawh kho zo ta hai ve. Ai kum sia deuh kho, kuamah paisak lo den, i pawlpi kum in hoih ka sak bang om hiam cih leh, na na ngaihsun hiam cih leh, tu kha gel leh nung ni nga pen sikha ni hi mawk ai ve. Muankhum tawh ni mawk. Tua pen Khristian te Lai Siangtho sung a om ngiat lo hi. Hih gamten tua pen a lik khat amau tua sikha cih khawng pen a tum lote lam pan a tua a piang ahi uh pen i ta i naute na na thau vet kei vua tua pen. Hoih het lo. Den den a bang a hoih lo bang a om uh ka hiam cih leh a mai kong hong zem khawng. Ko bang liansiam tawh nungkum a kibawl kei kikhup bang mah la thu kil thei nai lo ahih ciangin buan hong hei sak un ci lai. Ahi zelzal khat a deih khat tel sin in a mai hong khuh in vaksak kei liansiam tawh vaksak vak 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 in a vak ko tu in na vak tawh na um maw ci. Tutung ciangin liansiam tawh hong kipan kikin vak ding. Ko ci cingin vak ding ci lian maw. Vak lo ding. Vak lo ding hi. Muankhum na deih leh thopi khat hong deihsak ding ci, zi pai in a tho golpi khat deihsak. Hih tua muankhum thopi sungah nam tuamtuam mai ciang hih mi kiangah khut dong hen ci na kong va kiu in a muankhum na kipian tua pen nuamsa lo puk in a. Ka gen nopna ah i ta i naute tu ko a te pen hi lo, no a te zong hong vak nuam zen ding tua pen. Hihte pawl ah na kiphawk ngiat kei uh ai. Mi a vak zong vak mah hen. Ei pawl kivak ngiat lo hi tuate pawl ah. Tua pen Pasian in ah deih ngiat a um lo kai ve, sikha kinei. Tu thum lo mi sia lote in pai lo cin a inn mai-ah milim buh le tang maw suang lem lam uh tua pen lipkhap huai lo mahmah ai ve. Tua pen a hoih pen lo i ta i naute in ah a muh cin uh lau nakin tu pen amau tua dan a om nuam hi sia nai. A ta nau a kiphuk in sikha dan maw kinei pah ci maw. Tua pen hoih pen lo. Le khat ah a hoih pen lo khat ah ciangin kiphawk ngiat kei ni in ah. A kawkaw in ah pawlkhatte hih gamte ka ngei lau hi cin a sangsia te kun hong ngen cin hong om in ah. Tukum bel a beisa cin mai kum bang a ciang kum bang bang a ciang kum pen Pasian thu zui hi uh tuate. Ko ka ngei na uh zong hi lo hi cin ngiat ding. Tua le hua lam i om lai in ka gen gen bang hiam cih leh, tacian cih khawng pen milim mai-ah kun ngiungiute, tuate pawi khat le la a piau ding a, kizawn in a piau ding a om kei la bang masa bang cih kei pen ei thuk mite a ding hi ngiat lo. Khangno huaite amau ut dan pai hiam cih ngiat lo ding, kiphal ngiat lo ding hiam cih. Tua bang pen i paikhiatna Pasian i mangngilh a, Nebuchadnezzar kumpi pan a ka gam um in a hih milim mai-ah a kun kei leh humpi huang sungah kikhia ding hi ci lai. Daniel te lawmta teng in zong ah a tawpna Daniel pen Pasian tawh Jerusalem lam biak, Jerusalem biakinn lam ngai ni khat in a tawm pen thum vei thu ngen Pasian tawh kizom. A tawpna upna mah tawh kam gol hong pau. Ka Pasian uh a om kei piang zong, ka Pasian uh hong hon kei piang zong in a tawm milim mai-ah ka kun kei ding hi ci lian khentatna hong nei. Tua dan takpi a mite in a tawm milim mai-ah kun cia le kun cia le amau lawmta teng bek kun lo. A tawm nunu bang a kun lo na hiam ci le, kong a nungta Pasian hi. A tawpna ka Pasian uh hong pong lo in a hong mangngilh piang zong ko pen hih milim mai-ah kun ngei lo ding a cihte kumpipa in a i ma a mang a khiatsak zel ahih ciangin a, Daniel pen mang khiat siam ahi maw. Tua ci ding hi te ci mang khia khia dekdek. Ahi mah ahi a, a thukhun sung hi lo ahih ciangin a humpi huang sung kikhia zel. Tua leh tua humpi huang sungah a khia bang a ken ahih ciangin a, Daniel te banah mi khat a bal a om lai in a tuate tawh amah pen humpi huang sungah la bang hiat hiam. Tua leh meili sungah a kikhiat ciang zong tua dan mah, meili sung bang a kikhiat laitak a bang hiam cih leh, Daniel te paikhia in a, a puan na maw a kat lian lo pen meikhu kin zong nam lo ci sia nai Pasian in a kepna. Tua ahih manin a ute naute tuni in a i tawm i tai in kisai lo. Pasian in hong kepna le Pasian i muan ngam le Pasian ading in a i omna golpipi kamkak in a, amah ading in a man hi ci i hi te ci upna lianpipi tawh nisim i nuntakna le i nuntakna a kimaizum lo ding kiual lo hi. Amen. Ka Pasian thupina tawh pahtawi ni. Amen. Ina lau ngiat lo ding. Tuna kei bang, bang hiam cih leh midang in ka gen gen ve. Kei pen tuna state dang mah ka pai ciang, nidang ka pau cih leh hiah ka khualam khawng kam lai ciang ka nute ka ute na tua zan a pau zong ka kam tam se lo. Ka khete pau pen a nal ngiat lo, pau lam a zo het lo pen. Ahi zongin a Pasian in a hangsanna hong pia in a upna tawh la in kei pen nidang ciangin a thugen mi khat Pasian mite mai thugen upna tawh la la pen ka Lai Siangtho sang ka gen gen dan mah a Tonzang a Ngal lam a kici. Amau pen Mualkoi pan a na tawh tang piangte hi na. Tua bang pen ko kum nihna kum a amah final hi ta hi na. Ka kum nihna kum a gospel pai khawng kha i hun kidih pawlte lakah pai na. Amah na. Ko pen a leh cia hun kisam hi ta, ut in ut kei leh mi giat kua cih bang a kipai khiat a leh cia tuni ta khatin hun zang ding, khatin an nek thu pen sayen i makaite na suai sit ta cia ut in ut kei leh a hong ki hi ta cia. I din cianga na niang i sa lo in din cianga ka gen ding pen ka kam kisom lo ngiat ta cia, okay ka cianga tua umal ka cihna. Amah na hehpihna tawh na khat peuh hong kiseh te na nial in bang a hiam cih leh mai-ah na din ciangin a na kam kizo lo awk lua cin kei nang sang gim zaw ing a ci ngiat ai. Ka pen a ci ngiat gim lua ing. Hehpihna tawh na nial in a kei ni tinga a senior zaw deuh om in ci hong khiat in ko khawng ci kei. Mai bang san kei, Kawlpau hi sawlsawl lai cianga ci bang teng tawh kei zong upna tawh kalsuan in a i omte ta ciangin a Pasian in a tu bangin a Pasian in a ka gen dan mah in a pawlkhat in a hun khawng a sau zong a sau om mai, om mai ding zong om. I sanggam zaw deuh om mai ngap ten mah puak giatgiat mah koikoi om zong hun ci pha deuh mah tawh. Ei lai lungsim a so velvel kei gen khit masiah kituluang dek suai lo. Tua pen Pasian thu gente ai zong tua gente na hualam bi biakinn i om lai tu na kuamah i phun lo ding hong han lo. Hualam biakinn i om lai a khat vei zan khat in a ka lungsim a hong suak ngiat hi. Ka lungsim a so velvel a tua ka gen laitak pawlkhat in a thugen saute kingai zo lo bang ciang phunphun om in tua pen Kha Siangtho dan hi ci ngiat hi. Lungsim sunga pulpit tunga dingding mi khat pen a thugen laitak tong sau ciang nuai pan si tua bangin a taya si in a hi Kha Siangtho dan hi. Tua kipan kei zong ka tha hong dah in tua cite mai bang a thu ka gen ding hong ka tha hong dah. Ka lungsim sung ngiat a ka sermon ding suak lo lo hi tawh hi kha. Lai Siangtho sim ding tu siau ding ci. Tun tua na ding hi ci le ai ci lo peuh hi. Tun zong no. Ai zong in a tun a hong hanthawn khop ngiat in a kua kua hong gen zong in a Pasian nasemte sermon pen huih phan ngei lo hi. Tun ka tate pen ka pattah bang hiam ci le. No pen Pasian nasemte limlim gensia lam lehdo lam a om lo hi. Bang hangin na sa ngeungau ka hiam cih leh, tukum bang pen Pasian nasemte na deih taka Pasian nasemte tate hong langkan cih hong ka ngaihsut cianga, ken tua na sa lo ke ka tate kiangah, tua tua kiangah zong, cicing kiangah zong in ah, gensia tua kiangah Pasian nasemte limlim langpan lo hi ka ci. No uh kei zong langpan ngiat lo hi. Tua pen hi ngiat lo, ei innkuan pan a thupiang hi lo hi ka ci. Pasian nasemte a kei le lasa khat hi, a nuai pana i na thu, i na tu, nan Kha Siangtho dahsak hi ci pen i mangngilh lo hi. Tua le, tua, tun ka paipaina ka gen khat bang hiam cih leh, pulpit tung praise worship i pat khit teh, bangin Kha Siangtho dahsak lai hiam cih leh, tua pen kei a Tuiphum background a kei le a AG background, a bang background hi pen mah lo, kei mimal a Pasian hong telsak thu khat bang hiam cih leh, praise worship bang lim taka i hih khit teh, hun kem ding, chairman ding ahi zongin ah, i hun kipat nangin Lai Siangtho sim ni, i hun kipat nangin thu ngen ni ci peuh mah lo ding, tua pen Kha Siangtho in praise worship dahsak hi. Dahsak hi a tua pen Pasian in kei hong telsak hi, tua pen ei pulpit zang hi a tua pen. I hong pi tua tai hi gen peuh tua i zawh ding deksa tua pen amah a zong khat zong om lo, ei ken zang kik peuh mah lo ding. Tua pen Kha Siangtho in kei hong hopih hi a. Praise and worship nuam mahmah, no hiam dingin a tuna Lai Siangtho i kipatna ding, Lai Siangtho hong sim ding, i kipatna ding thu ngen ding nong cih sang teh Kha Siangtho in a tua praise and worship na sa pen dai hi ci teh. Tua pen ken ka kha in a tel ngiat teh, tua hang a ken tua ka tel a kipan ka gen gen na, amah i kam a i lo ta a kibang pen ei Tuiphum background pan mi i kui pianpi pen tua i zat pen ci ngiat lo hi. Bang hang hiam cih leh, hih mun sanah i din teh bangin i kammal a kilkim veve. Praise the Lord. Tuna i hunte i zawh nadingin Lai Siangtho hong sim ding ci leng a sim peuhmah hi. Thu na ngen nop kik teh zong i hunte i zawh nadingin a guai thungetna khat, kiapna khat hong nei kik ding pen hi nge. Hi le lai i kipatna nong cih teh ta ute. Tua pen amah a teh Kha Siangtho ta hi. Hua mun pen tuma kum 5 lai-a Kha Siangtho hong hopih ka na gen toktok. Tua i lawmte kua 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 pai kua ken tua i zawh ding kik sai kum sel lo na. Ai zong tun pen tua pen i vekin tua pen i tel ngiat ding ci. Ei pawlpi na tua pen kei Pasian hong hopih ngiat na ai manin Kha Siangtho dahsak tua te bel. Let tu ya ka mu om ngei ai. Tua i manin a hite pen tuni a thakin a, i tel siam ding ci a thakin a. Hong zong pa pai. Tua le i sermon a. Khat vei neu le. Tua, tu zing a ka sermon ngai, Joel Osteen i sermon om. Kammal khat ka thangah mahmah tua, tua na ngai leu ci. Bang hiam ci. Ka pa na ci. A pa pawlpi, a pa pawlpi lai-in a, a pa na kep lai-in a 10,000. Tul kua hi a 10,000 hi a khat ciang lai ve. Tun pen amah 10,000 bangzah hi a khat lai ve maw, tam peuh lai-in a. Tua leh ka pa lai-in ci. Ka pa na upna tawh hong na paupih leh mi ti tu a thu na ken ding ka pa na. Nidang ciangin ah ka tate khat, ka tate ni min kei suan khak sung panin ah kei sangin ah Pasian mi zat zaw. I pawlpi nasia takin hong puah ding khat. Pasian mi zat ngiat a kam nau, a kam ngiat Pasian a cidamsak ding Pasian in ah note a dingin hong pia ding hi ci-in tua lai-in ah kei pen sipuazi ka upi in ah tua Pasian nasem dingin khat bei zong ka ngaihsut ngei kei ci-in. Tua leh a pa pen khamlo a lamen lopi a pa pen a teek si ci zong lo in a, lamen lopi a pa pen khamlo si ci ta ni. A pawlpi member pen 10,000 bangin a. Tua leh assistant pastor a huhte a leh thate khong zong om zihziah khong kal a. Tua a tapa pa Joel Osteen pen, a pa min pen Joel Osteen hi na. Ama min pen Joel Osteen hi na. Tua leh a tawpna ah mipite na hih ka pa seppih teng a kiteel ding ci-a ahi zihziah ciangin ah mipi pawlkhat in ah a pa zakhek dingin a tate om ding hi ci-in ah honkhat in ah hong kipei kei ci. Tua ciangin a lulu a amah a pa mun ah amah pen a minister ci zong hi peuhmah lo, honpi khat a talta hon khat zong kheng to in ah amah pastor hong suak to mah. Hong suak to in ah tua leh a pawlpi minu zong tua ciangin hong laih pai maw, a pawlpi minu, a pawlpi minu hong laih in ah ci ni. Tua leh ka gen ding zong ka thei mahmah kei ci. Ka thei mahmah kei hi na. Ahi zongin ah Pasian in hih thei hi, Pasian in hih thei hi. Note a dingin ah Pasian in kha nong vak den ding hi ci-in ah tua pen ka gen masa lamin ah ka gen gen, ka gen gen ci. Ahi zong ka gen ding ka thei mahmah kei ci, tua ka gen kawm na maw ni. Ahi zong tua pan ka na pulak, ka na pulak takteh tu-in ah Pasian in ah pawlpi mi hi zah pia bek tham lo in ah online ah pen a tu la thei na mate a gen ci ciang. Joel Osteen in tuni a sermon a in leh a zing ciangin ah ama sermon en leng a kikhah khah leh pen teng a teng val a ki-en ci ni tak, ki-view hi teh. In ah Pasian in hong ompih ngiat ci-in ah lamai tai hong siset in ah Pasian in ah ama nuntakna tampi tak teci a pua nung in ah tuate tua bang hiam cih leh tua ahih manin ah ute naute amah genna Pasian muhna ah nang pen a thumthum na hi, na thumthum na ding om ding. Dam keng a cici mi na hi leh na dam lohna bang om om ding hi. Ahi zong Pasian mai-ah thupha simsim inla Pasian min tawh ka hih thei hi. A dam lote zong dam zo hi. Sum le pau nei le tawh kan nei zo hi na cici peuh leu cin Pasian in a upna na kam uh golpin na ka uh Lai Siangtho a cih pen hong tangtung ding a, ni khat ni ciangin a no a dingin a tua lametna ni pen a thakin hong tang ding hi. Ci ngiat ai. Nasep kawm piu pah piu pah pawlkhatte. Tuate pawl bang a ei pen a kei ba tua cia cia thum lo dingin a Pasian in a tua ka nasep hong piak ding pen a kip ding ka hun mui zong a hoih ding ci ngiat. Ni ni na hiat na hiat pa thawngte nungak mite te ci hong pang na a kipat ci lo i thei sa ma. Hua hun zong sawt lai vet lo. Tuna Pasian thupha tawh leiba uh thin zong. Nena mawtaw a ci bang pen nung nipin kiciam thei hangin ah i pawlpi mawtaw parking nunga tua ciah nung pen a om in ah ka et ciang a hong pai khia diam diam i pawlpi mawtawte pen miau mawtaw vive hi a he. Gil thei mahmah i mawk e. A pua a mi bang hong phiat zel ding ci leng tuate na hi pawlpite pen maw suan khat a om ding hong ci kei ding in ah ci khong i mawtawte khong et ciang a thang a huai mahmah mawk e. Pasian in ah tuate ei pawlpi a ding hong na pia a zang ding a kicing lo. Tua leh innsung pan a mawtaw start ci khong mah tawh lungta in ci ci ciang a lut hi ci a a tawh a kikah i deihte khong a hin lut ci khong ei a tawh hi lo. Ei a pawlpawl ko bang nidang a ka mawtaw nei masak teu tua tua ka Toyota Sienna neu khat lo a tutphah pen tua i samun dante ci ni a sap ciang la sa lo a vot ciang la vot phalbi bang bel i tut ciang a tawng khat i tut suk i tawng tawh tutphah a kisuk a ka tawng khat bang tawng kei ci nuai kei vot tu ni na tua minute 5 bang ciang a nuam pan ma tawh. Tuna inn sung pan a mawtaw lungsak votsak ci khawng pen ina teci a pan tang e zong kisuang bek ki teci a pan ngiat tang e Pasian hoih a puna tang e. Amen. Pasian hang bek kisi ai amah bang sai ong nei tuna ina na anu pa ba ci na. Ngen ngen a thong bang a nu tang khawng kana te nu mai ki bang ina. Hehpihte a nasepna pan a, aw ka u, amah bel unau a kici hiang hiang hi la, amah lo pa, khat in la u ci hiang, khat in la nau ci hiang mawk in a. Tua pen, ka le, pathiam in khat vei a lunghimawhna zong gen ciat in a, nungaipi zong khat veivei thakhat a, a u sak pat nidang a ni in a, a thazawt pat tawh pen. Pathiam in la hehpih sa, ta hehpih, nau hehpih, si hehpih, ha hehpih, hehpih, thu bang a hehpih lua, bang a ci tam aw ka nau ci. Nungaipi la nu aw ka u bang a ci tam maw, a mun a nuai kei zo kei tam maw ci teng ta. A nupa va lunghimawhna kawmkal a tuna, a nupa va vai cia khawm kuan khawm, a inn lui lai a cia tuna, a sai pen inn ge ciang a, a cidam zot deuh pen, a kei le a tamza zot deuh pen, nang tuni na cia vai kici cia, ngah ding za la ngah dia dia ci khawm pen, Pasian thupha. Tate pen thupha simsim vai. Bang hang hiam cih leh Pasian adingin a i upnate i khan a, Pasian adingin a i kalsuan ngam manin a, tua bang thuphate tuni-in a mimal kimin a ngah i hih manin a, i upna pen tuni-in a, nisim i lametna i upna pen liansak sangkhai ding, tua tawh nungta tawntung ni. Amen. A minus peuhmah pau ngiat lo ding gen den a bang. Tuna kei bang ka gen, i missionary te bel a vekpi in zo hi thei hi lo thei. Ahi zongin a vekpi in pian ni peuhmah kuat bang ci ngiat lo thei. Tua pen minus lo. Kei bang ka pau nai lo vekpi a pian ni a kici ciang bel, kei bel a dah mahmah kai bel. Pau ngiat lo lel ding, Pasian hong sik ding. Pasian in hong deihsak leh la ni i zong zong ni. A vekpi in ni mah pian ngiat lo, tua ni zing ngiat. I pil zing lo a i ci te pawl tua te pawl thu ngiat lo ding. Tua kha nih a 600 khawng a pai hiat pen ci le sa te ci pen mei kha khat sa hong lo tawh ci le hi mah. Ahi zongin ah tuate sang ahi thei. Pasian om hi mawk hi. Tua pen Pasian muang ngiat hi. Ina, tua pen upna tawh nungta ngiat ni ci tuni-in ah. Tua pen a thakin ah tha hong pia hong hanthawn hong tangtang. Ina, upna tawh tu laitak pen upna tawh i kisin ngeungeu, upna tawh i kalsuan ngeungeu. I upna zah Pasian hong etsak hi ci ni tu laitak. I upna zah hi kei pawlpite upna kei tungah bangzah hiam? Kei tungah bangzah kingau hiam? Kei bangzah na um hiam a ci hi ci nai. Tua hi ciangin ei dingin ah i taktak ding, i up taktak ding cih tuni-in ah thakin ah tha hong pia nuam ka pai. I gen nopna tuni-in ah ute naute, tu laitak bang thum kei le pawlkhat khat le nih thum kei, keimah bang ka tau biakinn zong mai ding mah bang ni cih kawmkal ah ka lametna ka mit hong vang lian pen bang hiam cih leh, bil patau tau na hi uh leh ci a, Pasian a sep theih lam i meibil mahmah, direct a 600 pan a 120 tung suk cih limlim, meibil hong pasawh pen zong pen ci le sa tawh bang ahi thei lo ding ci, zah mun a Pasian ka hih theihna le tui nong lak ding ci a, tua nangawn a hong lak hi a ci ngiat ka hi thei lo. 600 pan a 120 pen ahi thei hi a. Ina zong upuai bek lo. Kei bang a khak ding ka ngak lak mahmah ina, ngak pah samsam in nawh khak mahmah hi. Ina, ci bang, tuna vision bangin Pasian in kei bang ka mit hong bang ci bang sak hiam ci ni, i biakinn ngiat a. No zong tua i ve mah, tampi nei tai ve. Hih biakinn bang hong khin ding ina. Tun i lawmpa pen Pasian ina. Nidang a hon man bek 800 a ci pen tun, a vekpi a bawl bel dena 700 ci ban. Hong sak sisep ding ina, a mai pen biakinn dan mah a. Kalaka khawng hi sisep ding ina, mi a lut teh, nuam a sa lian ding, a tung zong tua ciang khat lai ciang hong ding. Ina, nih bang peuhmah. Tua dan hong hi ding ina, a kisam zong fan bawl mai ding ina, aircon bang lim taka poisang mai ding ina. Mi samsak ding cih khawng. Ina tua bang khawng hong hi toto lel ding ina. Thum lo tau lo ina i piak ding zang ai ding pia ina kalsuan ina ei ei mah kalsuan to ngiam ngiam le. Pasian ina hong gualzawhpih hong ompih toto ding ama hoihnate ci pang toto ding. Nidang ciang a David naupangpa Saul in a muan ngiat lo ei maw. Galpon tek sil dih sin aw le David cihna a silsak le la sau la ko la ciang. No hi Israel mite galpante ka kei hi thei ngiat nak zo kei ka ci ngiat a gik lo mah. Hong suak khiat sak un. Kei Pasian a nungta Pasian mah a mual nuam in tua ka neih penpen tua peuhmah tua bang pakuan lel ding cihna. A kipan pen Saul a mual in a i naupangpa si ngel ding ai a ci ai. Pakuan limlim pong pen le naupang lungkimna ci a khah peuh ai. Ahi zong a gualzawhna tawh hong ciah penpen te Israel mi khempeuh awk ziahziah. Saul kumpipa kihta, Israel mi khempeuh a kihta ka aw a zak ciang a leinuai a lut a, a buk kei a lu phum a buk kei pau. David in hong paipih a lu hong khai in a, na mi kihta pa thum ken ka that ta hi ci maw. Hong pai ciang a, a tawpna mipite na Saul in a 1000 in that, David in a 10000 in that ci awng ziahziah, awng ziahziah. A tawpna a Saul bang hong haza lua in David that ding a kipan ai ta maw. Hong that ding hi ci a, thaltang tawh kap zel, a lamsal tawh vat zel, a galkapte tawh delh zel. That zo mah. Pasian in ken ngiat. A tawpna ah naupang no khat a na tawh, ken nang tuni-in ah na bawl ka tan ding hi, bawl in a ci-in ah, a kamgol pipi a upna kamgol pipi a kin a pau keke pa, gualzawhna tawh om ciang takpi mah bangin ah tuni-in ah u le naute i theihpihna, i pawlpi i nuntakna ah thu hong tau cih peuhmah lo ding. Tuni pawlpi sung khawng ah zong dam mel lo a thum thum, thum thum khawng ah dam lo dam na thum na dai ka peuh le. A thum khawng ah dam lo ka lai sai. Tua dan in liat le. Thum cih ta thum nei bang bang om le a dei om le i cin na tam liat hi a thum khawng ah dam te India bang bang om kha le i cin na i cin na. Na pe a thei sa cin na sa a ciang khawng bang cih. Tua thum thum te pen tuni-in ah i thum i tau khawl ngiat ding. Bilcing te cin lem khang le bing na tu khang sung te tani Pasian in hi thei hi. Hong sik hi cing ngiat ding. Tua hi pen Pasian hong sik ngiat ding hi cin tuni-in ah thakin ah i thum i tau na te pen beisak ngiat ding. Cidamna na pulak lah le cin cidam ding cin ahi pan na. Hauhna na pulak lah le cin hau takpi ding na hi. Ta cidam na le le ta ka ta cidam i lian sen lo pen. Ka tum zo kum khat le lam ciang maw. Sani ni si mai le. Ka mang thei lo hang a emergency tan si den kai lo to. Ka tun cin. Ka tun cin kum ya de. A om hi na zo lo huk sa. Hehpih huai lo mah mai ka nau ka ngai ciang a tawm na ka lungsim a kilo na. Hih pen khat in zetna ahih manin ah upna tawh dam zo cih na la ding ciang tua ni pen Mohenga lu wan sak in deih tak a tawh tua pi a om sun teng hong sia kipat lian lian a bek pia sam in ah Mohenga pa ken a tawh Mohenga tawh deih tak a lungdam ko piapia na na nei in ah tua kipan sia koi pia sa ni ni pek mah Pasian thupha tawh thu ni deuh cina nawn lo. Pasian sa tawh ong tung sak nawn lo. Tuna i cinat deuh hun khawng pawlkhat om hi. Tua pen na na upna kei bang pen ka neu lai-a ka thumthum theih lai-a Pasian kha sungah ka om lai-a kei ci sanat pen bang hun hiam cih leh khualam ah ding lengmong in hun hi ci leh hong ma bal hong ma bal kuatna le pen kei bel nat tum dih ta, topui tawh tom bilbel dih ta, nget phia dih ta. Hong ma bal nih le pen i cina dam kang ciang a duh gawk kei cih pen bel kum sim kum nga bawk set ta i ta lut lot nga. He sa hawk hong min dih ta, lengmong min dih ta, i ta kei bel ka cina khai ni maw ci cina takpi cina ngenge. Ahi zongah tua kha sungah ka bawlte tua pen zatui zong hong kibawl hi tuan peuh pai. Lai Siangtho sang ka khah kei teh Pasian hih thei hi cih, Pasian damsak thei cih ka theih teh upna tawh dam zo in ci-a tawh ka lak teh tuni dong mat tun matna peuh ah Pasian in ah tuni dong tua tawh lupna tungah hong omsak hi. US bang tung ka gawm zenzen a pawlkhat in ah hong gawm kei beh teh aw khawng hong ci in ah tua hong ci teh sang ci dam zaw hi lai ka gawm khingkheng ci dam lua hi. Sep ding sem zo tamzang ka innkuanpihte vial khat a kei ma kei vial nga ma kipei man ni se tamzang lo. Cidam Pasian thupha tawh. Bang hang hiam cih leh kei pen cidam vet lo. Ka un cei ding ai ka nu tau a lo kho in ah lungap nei kai ciang ni a san nak le kei pen a thata a zong a bang hiam kei ni a san nak le ka lungap. Luaksuak hi kong ai ciang a buk sungah pai kei ka lungap e ka thipna e hi den. Amau ka u pen a sep a tu dong mah na sep a bik ziahziah hi na. U Dim in a khat vei pulak in Malaysia na a sep leh a set hawm thawh in a, a set mah hel in a, a khut tawh bik mang ci. A u cin. A pu pa na tua kiman pak ta lua ci. A set pen a pai pen se kai sa lua e. A ca a khut tawh a man lawh pen mah hel mang pen. Tua le ka u pen nungak gen gen a, ama sakhi pum mat pai. Ha, pia. Nungak a sakhi pum mat sa ka gen kon pai a te ci ka pan le ka nungak sa pen mau e. A khut a sakhi tau kikawng khat a bawh lian a, a hi man takpi ahi na. Ka pen ka tansau on na ka lopna uh tua ka u khut. Sakhi taupi gilgel pen sang lei lai a maw. A kibawh a man ni sin a liam zong hi lo a kikap liam sin. Hi na. Ka nu tau a na se panin kei pen a thadah zong sam te ka ci ka dam lo ma dah tua ci den. Tua ciang ka nu zong ong tu lo ma ong lunghimawh le le khual sin le zong bang lo kha ding hi te ci. Kei pen dam lo lo ngei ka ci. A zong hi na Pasian thu sungah kong bawl teh, ka upna ka damna ka lak teh. Peter masa lian 2 neu 22na ah Jesu liang ah note damna na ngah zo uh hi ci ka sim kha pen tha ngah lo kei upna tawh ka dam lo pi ka hi na upna ka lak teh Pasian ong damsak hi mawk ai. Hi na nungak ka gen dan mah bang hi na ka life insurance bang a phiat nuam hi bang hang hiam cih leh ong kidot ciang a. Kei khansatna pen upna tawh ka lak khit sa hi a ci hi. Phiat ding a ci hi. En sum ba khol khol tua sa na tua 37 tua ti la pe ko ta ka thu le mo sen pi so som lai le ci ko khat ka lungsim ka ngaihsut na khansatna ding upna tawh lai ne ba la kiat ko ci pe upna om lo hi a ci ka kei le kei na ko so. Tua ci na a kalsuan so hi lai. Ina ka gen nopna ah upna tawh na kam kul pipi ka kin ei mat kong gim ding hi. Late 81 tang 10na ding lai sim mah bangin ah na kam uh a gol in ka un kei mat kong gim ding. Paunak a neu 12, neu 12na ah, mite in kam hoih panin, kam hoih pauna hangin ah thaman a ngah uh hi ci. A tawpna ah Isaiah a lian 60 a neu 21na ah, Isaiah a lian 60 a neu 21na ah, keima min a than nadingin keima suansa kong, ka khut tawh ka sepsa gam pen amaute in nei paisawm ding uh hi. Khut beng a ka kipsak hi. Amen. Tua kammal pen hi i biakinn a ding ken ka sim hi a ka lak hi. I pawlpi a ding ka lak hi. Damtakin hong sim ding ken ka na ngai deuh cin. Isaiah 60, 21na, keima min a than nadingin, mata, keima suansa kong, keima lamsa hi pawlpi ci lai, keima suansa kong, Pasian ama suansa kong pen ka khut tawh ka sepsa gam pen a khut tawh hong phuk ngiat hi pawlpi pen bang ci hiam cih leh, amaute in ah nei paisawm ding uh hi. Cross lai zong pawlpite in ah hi biakinn ah hi pawlpi pen maisim in ah mangthang lo ding a nei suak ding uh cih pen upna tawh ka sim kha le ka lak ngiat hi. Pasian phuhsa pawlpi hi a, lungniam ngiat lo hi a. Ei ci le sa tawh kikum kua pai pawlpi min khun a piang hi tuan tuan Pasian hong piak hi, Pasian phuhsa hi. Ci le sa kim le pam a om dong om dih kei, om dem kei, a om zenzen hangin ah tu zawh kum bangzah ciangin ah i teci phat na ding hi, lungkim ngiat lo hi a ci tuni in ah a thakin ah tha hong pia nuam ngiat ding. Ama phuhsa pen tunin amaute a dingin ah ka piaksa hi singkung, ka phuhsa hi singkung pen amaute nei paisawm ding uh hi. I pawlpi pen Pasian in ah hong kipaisawmsak ding hi. Nisim lametna lianpi tawh nungta hi cih thulu tawh tuni in ah i kukum Zephaniah 12 a neu 7na, a kiphuksa singkung nangawn in ah lametna nei a, a bul sel kik thei hi ci. Tuni in ah i lamet peinate tuni in ah lamet nei ding hang a, a kiphuksa singbul nangawn sel kik thei ahih leh, ama humawh, ama ta ei teng pen nak sel kik lo ding, nak palh kik lo ding, nak phungcing kik lo ding hiam ci tuni in ah lametna i neih ngiat dingin ah nisim i nuntakna ah lianpi i lametna nei ciat ni ci tuni in ah tuni in ah tha hong pia nuam ing. Tuni in ah i gen thu pen tuni in ah kima dingin ah nuntakna ah thathak hong pia lametna a nei a thakin ah Pasian hoihna a mu to ngiatngiat dingin ah mimal kim Topa thupha hong pia ciat ta hen.